Бүгүн Дьокуускай киин уокуругар баар Щорс аатынан күөлгэ Кубалаах күөл, Лебединое озеро диэн бырайыагы ырытар көрсүһүү буолла. Бырайыак ааптардара Байанай сурунаал айар бөлөҕө кинилэр бу күөлгэ кустары, хаастары, кубалары иитэр туһунан уруккуттан иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын олоххо киллэрэн бу ый ортотугар 25 куһу, 2 хааһы олохсуттулар. Ол инниттэн күөл сорҕотун быһан көтөрдөргө анаммыт дьиэлэри туруордулар. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ мантан салгыы күөлү көрүү-харайыы туһунан кэпсэттилэр, уоту тардыы, камеранан кэтиир үлэ уонна куттала суох условияны күн устата тэрийэр туһунан ырыттылар. Дьокуускай дьаһалтата, киин уокурук салалтата, горсовет представителлэрэ кыттан бу тирээбит боппуруоһу хайдах быһаарар туһунан кэпсэттилэр. Итини таһынан бүгүн кус-хаас иитиитинэн дьарыктанар норуот депутата Иван Андросов 5 куһу бэлэхтээтэ. Дачабар күөл кытыытыгар иитэбин, сүүрбэттэн тахха кустаахпын, 10 хаастаахпын. Онон буоллаҕына төһөнө аһыылларын, хайдах улааталларын барыта суруйа сылдьабын. Эһиил быйыл ыттан ол кустарбын кыстатыахтаахпын. Бэйэм холобурбар төһө иитиллэрин, хайдах иитиллэрин билэн бараммын дьэ депутат буоларым быһыытынан оттон дьоҥҥо кэпсиэм этэ буолла. Бу маннык иитиллэр, давай маннык гыныаххайын диэн. Уонна билигин Новосибирскайга үтүмэннээх элбэх фермалар бааллар. Хаас фермалара, кус фермалара. Олорго тиийэн киһи контракт оҥорсон баран самолетунан да көтөн аҕалыахха сөп. Дьэ ол иһин бу проегын туохта биһирээммин бэйэм 5 куһаҕалын түһэрдим.